Къардашларым, гетмей къалсам, бу жума сёз берген эдим Магьаммат-Саид гьажи, Иджет гьажини уланы, эгер де гетмей къалсам, чармакъ жумагъа деп, гёрюнмей турмагъан, геч гелсе де билдирерсиз, бармы шунда Магьаммат-Саид гьажи? Гёрюнмей тура. Геч гелсе де билдирерсиз, иншаллагь, сёз берербиз. Гёресиз, къардашларым, шунда гьали, бугюн аякъ гийимлени ичин де чечдик дагъы. О саялы тюрлю-тюрлю къайдалар уьйренип барабыз, пока межитге. Неге тюгюл, бу эшик, муна мунда чечдик. Дагъы эшиклер гёрдеге къоймакъ лазим жуманы. Неге тюгюл эсе, бу сагьатгъы положениебиз шолай. Гьали шунда гетген жумагюн, Аллагь рази болсун, жагьиллер кёп кёмек этип къойду. Шуну ичине баягъы да палтар алгъан, къайда тазаладыкъ. Сонг артындагъы гюн мадрасадагъы яшлар, олагъа да юрт етишди, неге тюгюл, вакъти, гьали къалча, не зат, гьар бир иш, оланы барын да чыгъарып, юрт этдик газетге. Дагъы, о саялы гьали, бу гюнлерде, бу айларда шулай бизин къайда, шулай уьйренип къалмасакъ, кюй ёкъ. Гьали Аллагь буюрса, шу экинчи къатны, шу затланы тайдырсакъ, шу аркъаларын, шолар эски болгъан, шоланы да къоймакъ кюй ёкъ. Шоланы тайдыргъандан сонг, дагъы гелеген жумалар, Аллагь буюрса, шу поллагъа урунма сюебиз. Шу поллагъа урунагъан заманда, къардашларым, шунда бираз оперативно сизин кёмеклеригиз тарыкъ болажакъ. Шуну да билдирербиз. Шу полланы этеген заманда, экинчи къатда амал этмесек болмажакъ. Онда да тап-таза 300 квадрат бар. Бу янда этилинген. Шунда бираз тегиз болуп къалсакъ да, Аллагь буюрса, жумагъа гирербиз деп эсиме геле. Шу экинчи къатны этеген заманда бизге кёп кёмек этди, ягъни Абакарны, Гъайнулланы Муратны, сонг Абакарны агъасы Юсуп шуну савлай жувуп чыкъды. Шу эки де мастерлер шуну шлифовать этип чыкъды экинчи къатны. Сонг дагъы да Чотун уланы Абакар шунда керхер берген эди. Шу ёлдашлар ортакъчылыкъ этип тура, Аллагь сувап берсин. Гьар ким къолундан гелгенни этип тура жагьиллер. Жагьиллер де, уллулар да, гетген жумагюн жагьиллер дегеним, уллулар да токътагъанда бу ерде къалма тюшдю. Шо уллулагъа да етишди. Кёп зат токътап эди муну ичинден чыгъарагъан. Аллагь сувап берсин, къардашлар. Амин. Дагъы, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Давамын сайтажы ёкъ, къардашларым, шу закатны темасын бугюн япма сюемен, Аллагь буюрса. Закат эки жума шунда сёйленди. Закат сёйленди, нечик, не йимик затлардан закат чыгъарылагъаны гьакъында. Бир тирек англама сюеген адам, оьзю шу закат агьлюлар, закат ишлерде доланагъан, касбу, профессия юрютеген адамгъа, шону олар не чакъы затдан не зат чыгъарагъанын билме заман болду. Шу эки керен жума этилген насигьат булан, олар билмейген бар буса, сорама да ярай, не чакъы да гелип дополнительно. Амма, къардашларым, бу жума гюн шу закатны гьакъындан, закатны гьакъындан чыгъармаса не йимик гюнагьдыр Аллагь янында, шону эсгерме сюемен. Чыгъармагъан заманда закатны болагъан гюнагьы. Закатны шо беш де бёлюкден бириси ислам динни. Закатны бир чыгъармай, индемей, къызгъанып чыгъармай къоягъан адам уллу гюнагь этегенлени ичине гире. Уллу гюнагь этегенлени ичине гире, ай, фасикълени ичине гире, оьзю тавба этмеге тюшеген адамланы ичине гире. Амма закат борч тюгюл деп инкар этеген адам буса, къардашларым, закат борч тюгюл, неге берме тарыкъман мен закат деп айтып айтагъан адам ислам динден чыгъара. Шо адам тавба этип, иман шагьадатлар да гелтиртип, иман шагьадатлар да гелтиртип, шо айтгъан сёзюне, оьзюню гелген юрегине, пикрусуна тавба этип къайтмаса, къардашларым, мусулманлыгъы шону восстанавливать этмей, ерине гелмей. О саялы, къардашларым, закатны къызгъанмай чыгъарып къоймакъ, чыгъармай къоймакъ бир гюнагьдыр. Амма закатны, закат борч тюгюл, мени мангалай терим, неге мен берме герекмен деп инкар этмек буса, динден чыгъарадыр адамны, шу затдан сакъ турмагъа тарыкъ. Амма закатны борч тюгюл буса, Аллагьу Таала айта: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», ва намазларыгъызны да тийишли кюйде тургъузугъуз, къылыгъыз, тигигиз деп айта, ва закатларыгъызны да беригиз деп айта. Сонг бир дагъы аятында Аллагьу Таала айта: «الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم». صدق الله العظيم. Алай адамлар оьзлер намазларын да тургъузагъан ва биз оьзлеге ризкъы этип берген азыкъдан, къатыкъдан, байлыкъдан садагъа да этегенлер, шолай адамлар олардыр герти муъминлер, олагъа даражалар бардыр Есисини ягъында ахыратда, ва гечмеклик де бардыр Аллагьдан, Есисинден олагъа, ورزق كريم, чомарт, ай, эркин болгъан ризкъылар да бардыр Аллагь ягъында шолай адамлагъа деп айта Аллагьу Таала. Амма, къардашларым, закатны чыгъармай къоягъанлагъа буса къызгъанып: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم. Шу бир тема, закатны гьакъындан. Къарагъыз, закатны чыгъарагъанлагъа Аллагь янында гечмеклик де бар. Олагъа арив сыйлы, эркин, чомарт ризкъылар да бар. Олар герти муъминлердир деп айтды Аллагьу Таала. Амма закатны чыгъармайгъанлагъа буса Аллагьу Таала айтды: алай адамлар, оьзлер алтынны, гюмюшню, байлыкъны тёбе этип, хазна этип де тутуп, ону Аллагь ёлуна харжламайгъанлар, ай, закатын чыгъармайгъанлар деп айта. فبشرهم بعذاب أليم. Сен олагъа сююнч бер ачытдырагъан азап булан деп айта. Ачытдырагъан азап булан сююнч боламы, къардашларым? Ай, шолай, гьатта шону гюнагьы, азабы ончакъы да уллудур, ачытдырагъан азап булан сююнч бер деп айта Аллагьу Таала. О саялы, къардашларым, шу закат деген затдан бек сакъ турмагъа тарыкъ. Шу касбугъа гиргенден сонг шу закатны чыгъармакъ уьстюнде болмагъа тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: кимни малы оьзюню шу закат чыгъармагъа тийишли чакъы нисапгъа, мисалгъа, килолагъа, оьлчевге гелсе деп айта, ва шо малыны закатын да чыгъармаса деп айта, шо оьзюню закаты, оьзю чыгъармагъа тийишли, тангала къыямат гюн гележек, оьзюню эки отдан ялын болуп ташлайгъан гёзлери де болажакъ, оьзю де бир йыланны суратында болажакъ деп айта. Оьзюню тишлери де шону темирден болажакъ. Закатны гери ургъан адамны артындан шо оьзю чыгъармагъан закаты йыланны суратында от чача туруп, гёзлери де темирден, тишлери де булан артындан тербенежек деп айта. فيقول, айтма да айтажакъ, له, огъар: أعطني يمينك البخيلة حتى أقطعها. Бер шо сени онг къызгъанч къолунгну, мен шону юлкъуп алайым деп айтып берип, йылан суратда чыгъарылмагъан закаты есисини артындан къыямат гюн чабажакъ деп айта. Къардашларым, мундан къоркъмагъа тарыкъбыз. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзю, гьадиси. Сонг закатны еси къачар деп айта. Бу айтар дей огъар: وأين المهرب من الذنوب؟ Гюнагьлардан нечик къачасан, булайча къачып айланасандыр алдымдан деп айтып айтар дей. Артындан етишип, онг къолундан къавуп, юлкъуп алып шону, сонг бир де болмагъанда йимик онг къолу къайтарып ерине гелир деп айта. Сонг сол къолундан юлкъуп алыр деп айта. Къавуп. Гьар гезик онг къолун, сол къолун къаба-къаба туруп, шолай авуртгъанда, ачытгъанда юлкъуп алса гишини къолун, нечик бола тавушу? Бир уллу тавуш этип къычырар деп айта шо закатны бермей тургъан адам. Дагъы савлай магьшарны авлагъындагъы чакъы адамлар не болуп къалды экен, кимден чыкъды экен, не саялы болду экен бу тавуш деп къоркъуп, экенин багъып къарар деп айта, закатны бермеген адамдан гелген тавушгъа. Къолларын юлкъуп алгъан заманда оьзюню шо закаты йылан йылда. Бирден-бир яшнап, бир кёк кёкюреп берген заманда инсан нечик силкинип гете, шолай силкинеген тавуш чыгъарар деп айта. ثم يأمر به إلى النار فيقول: من أنت؟ Сонг муну жагьаннемге элтигиз деп айтып берип буйрукъ этер деп айта закат чыгъармагъан адамны. Бу заманда бу мени уьстюме тюшюп къалгъан бу къыямат гюнню авлагъындагъы бу не балагь экен, не зат экен деп айтып, я сен не затсан, кимсен деп айтып берип, бу закат чыгъармагъан адам бу оьзюню артындан тюшген йылангъа сорар деп айта, чыдап болмай. فيقول: أنا مالك الذي بخلت بزكاته صرت عدوك اليوم، فأنا أعذبك إلى الأبد إلى أن يعفو الله عنك ويسامحك الفقراء. Мен сени шо малынгман. Сагъа Аллагьу Таала байлыкъ учун берген, сынамакъ учун берген малынгман. Оьзюнден сен закат чыгъарылмагъан пайыман. Бугюн мен сагъа душман болдум. Гьали мен сени абадил абадгъа ерли азапгъа тутуп туражакъман, бир онг къолунгну къаба туруп, бир сол къолунгну къаба туруп сени, гьатта Аллагьу Таала сенден гечмей тура туруп, ва сен кимлеге, пакъырлагъа шо закатынгны бермеге тийишли эдинг буса, шо сени пакъырлар да, шо оьзлер закатын алмагъан пакъырлар да гечмей туруп, деп айтып, فيكبه على رأسه في النار, шону бёттемейине жагьаннемни отуна ташлар деп айта закатны гери ургъан адамны. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: والذي نفسي بيده, мени къаркъарам, нафсим оьзюню къудратында болгъан Аллагь булан ант этемен деп айта. Гьеч гишини малы яда гьайванлары, яда буса тюелери закатгъа етишип, шо закатын да чыгъармай къойса деп айта. إلا جاءت يوم القيامة, шо закатгъа чыгъарылмагъан малы яда гьайваны яда тюеси гележек тангала къыямат гюн, лап дюньяда семиз вакътисинде, нечик лап бир базарны вакътисинде акъча берген заманында йимик, шолай семиз заманында гележек деп айта. Оьзюгер Аллагьу Таала шо закатны чыгъармай къойгъан малгъа, тюеге яда буса гьайвангъа къаратып баргъа, Аллагьу Таала шогъар мююзлер салажакъ деп айта жагьаннамны отундан. Шо мююзлер булан есисин, закатны чыгъармагъан есисин сюзежек, оьзюню туякълары булан есисин таптажакъ, гьатта оьзюню къурсагъын ярып къойгъунчагъа, аркъасын сындыргъынчагъа, وهو يستغيث فلا يغاث. Ай аман, магъа бир кёмек этигиз. Эй магьшарны алдындагъылар, магъа бир кёмек этигиз деп айтып къычыражакъ. Амма шогъар гьеч кёмек болмажакъ. ثم تصير سباع وذئاب تعاقبه في النار. Сонг оьзю чыгъармай къойгъан закатны Аллагьу Таала къыржанлагъа ва борулагъа айландырып, жагьаннам отундан шогъар азап бермеге деп къояжакъ деп айта. Аллагь сакъласын, къардашларым, бек авур масъаладыр. Валлагьи, бек къыйын затдыр гиши закатны чыгъармай къойса. مانع الزكاة تارك الصلاة деп айтып берип, гьадислерде, шариатда гьар ерде къуру даима эсгерилип турады. Намаз къылмайгъан адам, закатны бермейген адам, эркъардаш къызардаш йимик, агъа-ини йимик, эки дос йимик, къурдаш йимик, шариатда намаз къылмайгъан адам, закат чыгъармайгъан адам, закат чыгъармайгъан адам, намаз къылмайгъан адам деп, шуланы гьукмулары, къардашларым, Аллагь ягъында кёп авурдур. О саялы шу закат булан, къардашларым, ойнамагъа ярамайдыр. وما من عبد أدى زكاة ماله بطيب نفس إلا جاءه يوم القيامة. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта, эсгере туруп, ким гиши оьзюню закатын чыгъарса деп айта, тангала къыямат гюн, булай орусча айтгъан заманда ожерелье деп айта огъар, шулай бойнуна тагъагъан бир тагъымчакъ болуп, нурдан шулай бир тагъымчакъ болажакъ деп айта. Гьатта шо оьзюню чыгъаргъан, закат чыгъаргъан адамгъа тангала къыямат гюн магьшарны авлагъында да, сират кёпюрюнде де нур болуп, эки яндагъылагъа да ярыкъ бережек деп айта. Амма тангала къыямат гюн шо закатны чыгъармай къойгъан адамгъа буса Аллагьу Таала бир жагьаннамны отундан бойнуна бир солгъу салажакъ деп айта. Эгер де шо солгъуну шо адамны бойнуна салмай, дюньягъа салгъан эди буса, тавланы иритежек эди, агъызып барагъан оьзенлени къурутажакъ эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шончакъы да гючлю азап бериледир закат чыгъармай къойгъан адамгъа деп айта, къардашлар. Бир гиши болгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде, шу эсгерилген гьикаят булан битдирейим, къардашларым, шу закатны темасын. Бу гиши гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир керен айтды деп айта: «Я Расулаллагь, сен магъа бираз байлыкъ тилесенг Аллагьдан», — деп айтып айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «Аз да болуп сен оьзюнге шюкюр этип болагъан чакъы мал сагъа, кёп болуп Аллагьдан унутдурагъан малдан эсе яхшы чы», — деп айтып, шулай айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу гиши сабурлукъ этип гете, бираздан бирдагъы керен де геле бу гиши: «Магъа бир Аллагьдан мал, байлыкъ тилесенг», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта сагъа: «أما لك في أسوة حسنة؟» Къара гьали магъа, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Шу менден уьлгю алсанг ярамаймы? Мен де бай яшамайман чы», — деп айта. «Эгер де мен сюйген эдим буса, бир дуа этген макълыгъымдан Аллагьу Таала шу сен гёреген кёклени, ерлени, тавланы барысын да алтынгъа айландыра магъа», — деп айта. «Амма шону орнуна мен шу Аллагь берген ризкъыгъа да, шу тарлыкъгъа да, ярлылыкъгъа да рази болуп тураман. Шулай бир сабурлукъ этсенг яхшы тюгюлмю дагъы?» — деп айтып, экинчи гезикде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гишини къайтарды деп айта. Уьчюнчю гезикде бу гиши гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан тилей туруп: «Магъа бир байлыкъ тилесенг», — деп, «Аллагьым, сен шу палан къулгъа байлыкъ бер дагъы», — деп айтып берип, шо дуаны этди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуасына Аллагьу Таала жавап берип, бираздан бу гиши бир себеплер болуп, маллар сакълама башлай деп айта. Маллар сакълап башлап, бу баягъы эртен-ахшам, гюндюз мал ятып бола чы иссиде, гюндюз чыкъмай, баягъы шо тюш намазгъа да, экинни намазгъа да Пайхаммар алайгьиссаламны къырыйындан таймайгъан адам шо тюшге де, экинниге де гелип бола эди. Эртен буса, эртен намаз, маркача намаз, яссы намазда гёрюнмейген болду межитден деп айта. Пайхаммар алайгьиссаламны къырыйындан таймайгъан адам. Сонг бираздан маллары кёп болуп, Жумагюн гелсе тюгюл эсе, дагъы гелип болмайгъан болду деп айта. Сонг жумада да гёрюнмейген болуп, маллары кёп болуп, муну бир авлакъгъа чыкъмагъа тийишли болду деп айта, бир къотан тутмагъа, гьатта юртну ичине, оьзю турагъан шагьарына гирмейгенге мани матагьы муну байлады. Бир гюн эсине тюшюп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо палан адам не болуп тура деп айтып айтды дей. Валлагьи, шулай маллар да кёп болду ону, дагъы артды малы да, байлыгъы да, намазгъа да гелмейген болду, шулай болду, шулай болду деп айтып берип, ай аман, ай адашып, ай аман деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек огъар талчыкъды деп айта. Сонг биз эсгерип турагъан, муна шу эки де жуманы узагъында эсгерип турагъан, йылда бир жыйылагъан ва пакъырлагъа уьлешеген закатны вакътиси гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню жамаатындан, асгьабаларындан эки асгьабагъа айтды деп айта: сиз шу палан менден шу дуаны тилеген, бай болгъан дейген адамгъа да барып айтыгъыз. Ва палан-палан адамгъа да айтыгъыз, закатны чыгъармагъа заман болгъан, шо сени товарынгны, малынгны, байлыгъынгны закатларын берирсен деп айтып берди. Барагъан заманда шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа дуа этдирген адам не айтды десегиз, къардашларым, ما هو إلا الجزية أو أخت الجزية. Я, шу сиз этеген зат тюзмю? Шу сиз этеген зат бир де башгъа тюгюл, шу жизья деп бола. Налог. Налог салагъан затлар йимик, яда налогну къызардашы йимик зат шу сиз этеген зат деп. Бек уллу бушургъанып бу. Барыгъыз дагъы, о паланныкине барыгъыз дагъы. Къайтагъанда мен бир зат ойлашарман деп айтып берип, бермей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам закат жыягъан агьлулар болгъан о вакъти. Шолагъа бермей, къайтывда ойлашып къарарман деп айтып берип, йиберди деп айта. О бириси баргъан адам буса, бек сююнюп, хош гелдигиз, беш гелдигиз, бу закатны чыгъармай боламы? Аллагь берген мал чы магъа бу. Мен муну чыгъармасам, тангала къыямат гюн Аллагьны алдында жаваплыман чы деп айтып берип, закатын чыгъарып гелеген заманда, муну янына гирген заманда, къайтып шо бушургъаны, бушургъаны, мен бир ойлашып къарайым гьали, мен оьзюм де этермен, палан этермен, алан этермен деп айтып берип, шо экинчи гезик къайтып гелегенде де Пайхаммар алайгьиссаламны ёл уьстю янына гелеген заманда да бермей деп айта закатны. Ашама заты ёкъ адам, оьзю Пайхаммар алайгьиссаламны дуасы булан шулай бай болгъан адам, баракаты булан бай болгъан адам, гьатта малы минглер булан чыкъгъан заманда, уллу санавлу болгъан заманда малы, шо ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йиберген элчилерине къайтарды шо адамны. Булар экиси де гелеген заманда, не болду шо адам деп де сорамай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьай аман, адашай огъар, атын да айтып о адамны, гьай аман, адашай огъар, гьай аман, адашай огъар деп уьч керен айтды деп айтды. Шо заманда Аллагьу Таала, ай, билип, Пайхаммар алайгьиссалам о гери ургъанда закатны бермегенин билип, шолай айтды деп айта. Заманда Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрдю деп айта. ومنهم من عاهد الله деп айтагъан Къуран аят тюшюрдю деп айта, узун Къуран аяты. Ол инсанланы арасында бар бир тайпа адамлар, муну таржума этип къояйым, маънасын айтып Къуран аятны. Ол инсанланы арасында бар бир тайпа адамлар айтагъан: «Гьей Аллагьым, гьей Есибиз, эгер де сен бизге малыбызны эркин этсенг, байлыкъ этсенг сен бизге, биз арив садагъа этербиз», — деп айтып айтагъанлар бар. Амма оьзю, къысгъача айтгъан заманда, иш ерине етишген заманда, байлыкъ берилген заманда, оьзлер къызгъанагъан адамлар, шолагъа жагьаннам бардыр деген, муна шулай маъналы узун Къуран аятны тюшюрдю деп айта. Шо Къуран аят тюшюрген заманда шо адамгъа хас болуп тюшдю деп айта шо Къуран аят, шону йимик башгъа чыгъармайгъанлагъа да. Шо гишини бир къардашы шо мажлисде болгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Къуран аятны охугъан заманда чабып барып: «Адашай сагъа, сени гьакъынгдан чы Аллагьу Таала шулай Къуран аят тюшюрдю. Нечик адам эдинг, малынг артгъан заманда нечик адамгъа айландынг сен? Ярайгъан затмы?» — деп айтып берип урушгъан заманда, ол гиши тез гелип, гьёкюнюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтды деп айта: «Ма, мени малымны берейим, сен шу закатны къабул эт», — деп айтып берип. «Мен нечакъы да къабул этер эдим», — де, Аллагьу Таала гери урду, «шу сени малынгны къабул этмекми?» — деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону закатын къабул этмей деп айта. Неге? Аллагьу Таала гери ургъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетип, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу халифа болгъан заманда, гьёкюнюп о гиши оьзюню малын алып, Абубакар асгьабагъа барды деп айта. Абубакар асгьаба айтды деп айта: «Аллагь да, ону пайхаммары да гери ургъан закатны, шу сени закатынгны мен нечик алайым?» — деп айтып айтды дей. О да гери урду деп айта. Умар асгьаба гелди дей, Усман асгьаба гелди дей. Усман асгьабаны вакътисинде шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында къызгъанчлыкъ этген закатын, шо гишиникин Аллагь къабул этмеге деп гери уруп, Усман асгьаба да къабул этмейли, шо Усман асгьабаны вакътисинде гечинди шо гиши деп айта. Шолай, къардашларым, байлыкъны бары да халкъ да сюе, дагъы малы болгъанны да сюе, малы артгъанны да сюе. Болса да, къардашларым, Аллагь бергенден сонг, шону закатларын, будай болсун, ашлыкъ болсун, савлу ери болсун, дагъы шону йылда бир чыгъарылагъан шу закатланы берип юрюсе, бизге ахыратыбызда талай затлар бар. Аллагьу Таала бизге намазыбызны, оразабызны, закатыбызны, гьажыбызны, иман шагьадатыбызны толу кюйде юрютюп, герти муъминлерден болмагъа бизге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, къардашларым. Къардашларым, шулай бир билдирип этме сюемен. Тангала, Аллагь буюрса, шу сиз гёреген аркаланы бузма сюе эдик экинчи къатдагъы. Неге тюгюл эсе, гьали шуну, шу аркаланы да бузуп, тазалап тайдырсакъ биз, шу полларына чыгъажакъбыз. Шу чангы чегилгинчеге шу пурхаланы бузуп тайдырып къойма сюе эдик. Шуну бузагъан затны тайдырма сюе эдик. Сонг абзарыбыз толгъан тахтадан, затдан, шону шу намаз жувунагъан чакъы ерли-ерли тарыгъын къоюп уьстюне, чарлагъына. Къалгъан тахтаны ким биле, къарайыкъ, бу янына чыгъарабызмы, сонг мунда къолланмайгъан затны сатып тайдырабызмы, яда олар сатма бажармайгъан затны, бир ягъагъан затны Аллагь учун берип тайдырабызмы, къолланма болмайгъан затны, шуланы бир порядок этме сюе эдик. О саялы, къардашларым, шонда бир 3 сагьатгъа иш бар, 3 сагьатгъа да ёкъдур, адамлар жыйылса, шунда не болсун? Башгъа ону алма сюеген адам бар буса, ягъар йимик, нетер йимик, оьзюгюзню машинагъызгъа геле алсагъыз да ярай. Бола, мен ишлер эдим, болар эдим деген адамлар, тангала бир къа гелерсиз, къардашларым. Эртен 9-гъа. Оьзюгюз булан шунда, шону бузагъан не зат тарыкъ, гвоздодёрла тарыкъ, ай, михин чыгъарагъан чёгючлер тарыкъ, сонг керпит тарыкъ, плоскогубцы тарыкъ, бир-эки ломлар да ярай, шоланы чыгъарып, Аллагь буюрса, шону тайдырма сюебиз. Болагъанлар гелерсиз, тангала 9-гъа, бугюн жумагюн къояйыкъ, ишлеп гетген жумагюн ишлери жайылар, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Шулай астагъа шу ишни битдирмеге бизге Аллагьу Таала